man, Chi. Chichay. Hi guys, super late na dyan nga upload o kay busy yung king inadlaw. So anong dapita, papuli na may ana. So katong pagpatubang pa lang namo ang among kontra kay padulhog. So okay ra kanang mura pwede ra madagandagan padulhog. Prino-prino ginagmay para dili maumod, diba? So kani papuli naman, tangas na mo ang kontra ani. Grabe nagkuan, tiindak nga bugat para dili ka madaos-dos balik dito sa ubos. Diba na laylay kay sa bagtakod. Kay syempre pugong para ana tikang halahangas lagi kaayong kuan lagi. Basta dili nimo ginaubra kay adlaw-adlaw nga magbaklay mga ingani. Pero okay ra biya go nindot kay sa feelings kung anong ingani gani nga usahay mo adto kag bukid. Labi na ganahan jud nako ang kanang kuan na ingani nang naya kay peace of mind ba, walay kuan mga social media sa mga kuan nature gid yung matubang ba, nindot kayo na nindot kay sa feelings. Pero sa una experience jud kay na sa una kay dako jud ko sa una nga pagsuper mig bukid tungod sa akong apuhan na dadon niya baklay pa agto dito pagpuli baklay ra japon kay wala lagi sakyan na way uso sakyan na sa una oy baklay jud hasta nga maabot sa asa ka padulong may gani karon kay nanay mga na-improve na tawo nanay mga sakyanan. Madali na lang pila na lang kakuan ang baklayon ba, tangas ra jud na tanan among obra pahuway ka dayot dayon tangas na pud sa unahan mao ra jud na among obra tawon ginhawa gamay pa jud mi kabitbit anang tubig pagbaklay ug pabalik na mauli nahinay ra tawon og kuan tikang anang kuan dulhugonon para lang jud makauli. In a few moments, 1, 2, 3. Je, okay ra ka, Je. Je, usap ka, Je. Magadali puli.